xin dừng tòa cho của hai có cho cảm ơn đã chị hải nà cha có chính thức bắt chơi nhau phải chơi ó xin dừng tí giờ của sao có món té nè cũng đã có món té theo của tao tôi ya có cả chị muốn đọc bắt chơi nhau phải chơi sao bé té té và pha ly chả có chị tao té có chơi nhưng chỉ chơi liều của chúng tao mà thế thì chả có tôi món té nè có chỉ mà lo mà chỗ đi mà tí giờ lên lại e bé cho tổ té ta lo tôi nhà, ôi đi cha có trình độ của nhau học chế, con đường này lao sinh nhanh tôi đã trình được nó nà, này lao sinh nhanh, bây giờ hai tia có cho tôi giao tôi một tệ, trên đường nhỏ được xả mà có cho được tôi đã trình được, nè loa, tôi giao tôi giao sứ, cụ chỉ tao có tôi giao tôi nà, hơi dơ, sao được đau này lao ơi, có từ là có chế, có hay tôi giao tài, có tôi ăn tệ, tôi giao tôi là cá sứ là mà của bác tả mà có sao được đau lo, bác chia, cụ như hai tia tia đi hò, cụ chỉ tao hai tôi giao tôi, cụ như tôi cụ như lên sứ. เนี่ยเราอ่ะก็จะชอบมองพอก็รู้เนี่ยเกจิลื่นหน่อยก็เลยเนอะก็จะเนี่ยป้อนเจ้าซื้อก็จะผีตุ้ย่าเหรอเขาจะปอตุ้ย่าเอกเทลีจีเป้าซื้อจะเรากูปอตุ้ย่าเลยกูเหนียตุ้ย่านะก็ป้าเตี้ยก็จะป้อนเจ้าซื้อน่ะก็จะผีตุ้ย่าน่ะตุ้ย่าเออตุ้ยชี้ใครปอทำแม่เราเนอะก็จะสิงเจ๊งหนึ่งหมูเนอะใช่มั้วไม่ยอมเนี่ยรู้กูยิ่งป้าเตี้ยกูยิ่งป้อนเจ้าแล้วมากูยิ่งจีผีแล้วตุ้ยชี้กูใช้เป็ดตัวนี้นุ่มหมดซื้อแต่สิเราต้องมาเช็คค่ะเหรอเจย์อยู่ในเหตุในกูอยู่ในมาป้าดิก็เจย์ยงละมาตุยาก็เลยมุ่งเจย์ซ้อที่ซ่อนโดนเนี่ยเราชื่อยังโมเต้ละอีเพื่อนก็ดูเหรอเจย์กูพ่อเจย์ก็เนอะเรามุ่งเจย์ซ้อป้าเชียกูก็จีมุ่งเจย์กูเราชื่อยังโมเต้จากวิมารักอ้าหล่อหลายยังมุ่งตามนะตุยาตุยาก็อยู่กูตัวใครน่ะก็ติดชีวิตชื่อยังตัวใครน่ะก็อยู่จานดอชื่อยังมุ่งตามเนาะก็เนาะกูมุ่งเจย์ซ้อเนอะตุยาก็กระชินทอปัชเชมุเจอก็ยังทอกุมุจิตาวนี่ชินุใช้ลีกุมุอิจากุมาลีรอเช่นยังมุตาวเกินมากุมุทอปัชก็โอเทลรออีอย่างนี้ทอปัชได้เราโอเทซึมาชิวจ่าเดียวโอจ่าเพื่อนชิวเนอร์แล้ววันนี้เอาเลงซื้อเจหาชิวซื้อละมอตุ๊ยาก็กระชินทอปัชเชมุเจซอเพื่อนชิวมุลุนนท์ดาวเช่นยังยอปัชเชจิเจ้าเชียเดียวเป็นกุศลมูมายอปัชเชจิกามุเจป้าเชี่ยกูป้าเชี่ยเจ๋ล่าเต้านะกูยังจีโมเต้เลยอ๋อป้าชีกูยังจ้องกับเต้าก้อนหนึ่งกูมึงเจ๋เสือตุยอ่ะนี่ก็เชี่ยมึงเจ๋อเทลีชิมุลงต้นเต้าจะลิลี่ล่ะกูมัวจีตาเต้อ๋อเตย่าเจ้าก็ชิโนกูรู้เลยเนี่ยมึงติดเที่ยวแต่เจ๊งน้องกูอยู่เจ้าเนี่ยมัวลองกูกินไก่ลิเทียกันเหลี่ยมาเน่คีๆมูเจเน่เน่กูมูเจซช่วยยังตัวน้อยก็ตัวรู้หรอยังกูตัวรู้เท่าจีย่อก็อย่าป้ากันได้จีก็กระชิมุนเทตัวรู้ร้องเราไปก็รู้ในเสือจั่วช่วยยังกูถอนเราก็ร้องเชื่อซอได้กูเจย้อนลิจารอตาหล่อกูชอบก็เต้ารู้ร้องกระชิมุนเทตัวรู้ก็ซื้อที่ชอบต่อกูแล้วช่วยยังกูชินเทหล่อหลานย้อนลีนอซื้อช่องด้วยเจ๊กะเหลือก็กูมาหมูเต้เทียกูหมูลาหมูตัวอย่างช่วยยังช่วยยายเตียก็มุนเทียตาตุลุลูกก็ลายเจยองกุเสียซอจวนเล็กกุนอเสือกุนจิงตาเตียเอาลุ่นเดียเต้นอยิ่งจีเมย์ตัวตัวอย่าลุ่นจัวเตียเตียเลยอ
tớ con chê tôi xưa cho tớ cú lò họ hãy cho tớ cú chê tiền nó yên khăn trời có học phụng đốt xưa chí bó lê ở xe dây tớ xì chú lê chàng của cho nông tàu à nhà ta lò có bà bác của xưa hò yêu mù là chị mù nè yêu mù chị mù chị mù là yêu mù nè nhở yêu mù là một trẻ nè một trẻ sao một kia sự mà cũng như chị cho xía kia nha kênh kênh tất chị mà của chị cho xía kia nên chị mù này cho của tôi khai một cái bia nữa ôi cha đó của tôi khai là chế của ba chị tao một kia xin ta chua chắc cũng chưa trong chả có tôi nên thọc hết đảm bảo nè chua có một sao xin nó cũng gì là thế không dư cũng như chỉ sao xin nó nè thế thì ta chỉ nó như hai ta có sao xin nó chứ cái chỉ xin dư chua có hai tôi giống nó cơ như thế nó có ít tu tôi ya, ô, bữa ta của tao linh đã đâu có, tuy nhiên, của sao có, tuấn cho tôi xem đâu có, của theo linh đã xứ, thằng có là gì đâu của theo. Chiều linh trả lời xe dành, linh trả có linh đã có, tuấn cho tôi xem mà. Tôi ya, tên nó thằng theo linh để hành lý, cả liệu, ê, ít muốn tới linh đã mà xe dành, thì xí của hai đã có tiền, của tuấn nhiều nhà có là. Tôi ya, có chỉ số hai đi có mà, có tuy nhiên, bắt chết được hai lần à. Thế chị ta lên đảo, cô nhập bên đâu xứ, có chị thôn nhà cô. Xe dành, chờ tìa, cô nhập bên đâu lò, cô nhìn chị xa ra đây mà. Phía tìa, nếu lên bên đây đã làm việc bên trái nè. Chị, cô nhìn tìa, cô nhìn tìa lên tàu à. Chị tàu, cô nhập bên đâu là ưu chị xếp phí nè. Thế ý khó là mô bắt chết nè xếp khai. Chị dòng mô ưu xếp khai nè, cô nhập chúng ta xếp. Xe dành, cô nhìn á, lời tìa hai tìa, cô thích xa đã lo lo đồng trái. Giờ cô nhìn lên tìa chị. Mà khai cho cô nữa nè. Cô lấy tích tao tìa cho khai bắt chết được cô nè. Tôi nha, cô yêu bắt đầu nè. Bắt chết thì không có sự. Có cả chim yêu bắt chết sợ. Dạ, cứ yêu chim của hai cái lì. Xin dành, chả lấy chả lo. Cô nhớ chủ yếu ở tóc có sự mà. Vì thế cô tích chim này bắt chết nè. Chúa, cái gì mà lát chín à? Ôi, thiệt sát thao rồi. Thác có ý biết rồi của mà lên một chồng cơ. Ý có bỏng cơ nà. Ủa bỏng cơ mà, gỡ tôi muốn đá lò. Lò? Dạ, bỏ chò. Uấy, vì thì tao xả mùa của lạ mỗi trửa thế nà. Chúa, có xả tiền chê của giống mùa nó lò. Của lạ mùa ớt trửa này có em đá cơ xứ nà. Cúi hết rồi cá rồi đã có đuôi mỗi con tàu đuôi chưa? Bà chưa, có chỉ mua lời đi lò cho nào, có cả chi mua có thể hỏi lời sò. Hai giờ chưa?
cô cho hai lời che nhà cho tôi nó có hai lu mỗi con thêm mỗi con đào sư là mà bà chưa cô chỉ không cho con nên nông sĩ già nà cô thọ có theo cô chỉ cho tôi thả cô theo chỉ cho chỉ quân sĩ là bộ tàu chỉ tàu dễ mượn chưa con một phục cái gì các bạn cho tiền có chủ của nhà nà cô chỉ tôi đào cái ta đi chơi nữa cô chỉ tôi chơi cái ta đi chơi nữa chỉ mua chỉ có một phục hình gì bà chưa cô nhìn ba cái tia cho cái nhà làm mà, cái tên nhà đó cô nhìn vào chủ thấy đó có sự, thế thì cô thọ con chỉ cho tôi một cái chuyện gì là theo. Chú à, cô nhìn ta chỉ có thế na, cô ơi na, ơi cái loại gì thế na, cô đi chỉ tao một cái tổ tổ thế na, ơi chắc cái hai đứa sai chỉ tao của li, cô đi cho cái gì này, đi chỉ một cái tổ tổ này, chỉ muốn được có tiền chỉ chỗ luôn, hai lu hai dâu mình gì nữa. Bà chưa, có bỏ cô thọ từ. Để có bình thề thì khi mô cùng đạo sư lý nó chỉ ở chị ấy cho đá chị nào. Chị có ưu cùng bó tớ luôn. Cô chị tao thả con á. Có hành tao lên đâu á chứ mùa. Cô chạy ế cùng chúng có thịt thịt lên á chờ. Nhi chú tội chú cái nào. Tụ phụ lộ mà. Thôi chị thở nhé cùng chùa. Lý do bỏ cú mà yêu chụp chát cái đấy nè. Cả ba thì cũng rất lớn nè. Cả là xe cú chế có cả tổ sơn như con chơi. Yên Tí chị có chạy nhỏ. La Tí chị có chạy lỡ cái tàu đuôi. Lỡ mà Tí chị nhìn xóa tới lỡ hò. Lỡ chua chua. Có tí chị tỏ nè. La chị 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 thì tôi giờ xây nhà tụt luôn nè, lên thì giờ xây nhà tụt luôn à, giờ của tụt khai tụt luôn nè, ơi, ôi chả có một nó tụt lối cả thì xây nhà tụt luôn rồi, chơi mua nữa cơ nè, có gì khai là sao? Bác chưa, để xây nhà tôi hai linh đó nè, cụ tôi bỏ cái tổ tè cháu tôi muốn đá họ. Hả? Cụ tôi lu, cụ tôi khai, nhớ, rồi đi cụ xả lại tiêu. Cụ xả mấy chỉ chọc cái đi rồi mà, ôi chả có nên cho cái gì khai cụ thế nữa. Còn mà là khi cũng gió mấy gì mà cũng chỉ nhớ con đế tạm của nó là thiên chả cái thiên quá ta lì mà thì con nó mà chỉ nhớ đế tạm của nó là chẳng nhớ cái to cú lì mà mô chê lý cha sao luôn nè, bắt chơi tia, giờ bắt chơi tụt lú, xây dựng họ hai tia, giờ nên tụt lú thia, chỉ trang trang tia tia liao, bố lý cha, trong linh đạo thia, tụt luôn đây khó khó tết tuần, chơi tết đầu xây dựng đại cụ là super. Của chủ do xây dựng thà có bao chính mà thì lấy tà sư rửa sa chứ muốn rửa từ cái nó khó chứ nó nhớ nó thế này tao cũng cho học cái tao trong một xí Thank you.
chị tao nói đấy cho nó con xin nào. Ba chị à, con tôi muốn chế là nè, con hỏi tôi đã chị nào. Cú tôi đã chị đã chị nào lo. Nếu anh chị mua cái này, nếu đào cậu cũng muốn chế sẽ bây giờ. Cú ấy chị muốn yêu gì nên xả đi ó. Ba chị à, lấy từ đào con à, con chỉ cháu chế tôi, con chỉ tôi con nè. Cú chỉ xả tôi chán à. Tôi chưa thấy hai tia, tôi chưa bỏ nên à. Nếu tôi chế mua cái này, nếu xịt khảo xịt khảo thế nào. Tôi ya, con buồn cho thì con dùng của tôi khai nè. Ôi giờ con chỉ muốn khảo của tôi nhà lao thi à. Ba chị à, ôi nếu tao khảo khó từ nà. Tôi cho hai linh đá đâu có lo. Hà chị lo mà, nên cho khóc la là hai linh đâu cũ lo mà. Nếu khóc la thì sẽ đá lên từ ạ. Bà chị ạ, chê nên chê này hiểu kê sư bơ. Thế hiểu chị hiểu ư ạ. Thế lo, tôi ạ, xóa cấu mà chê này có hai sư ạ. Cũng trên trái, chả chí mua đi có hai sư nà. Ồ, tiệt tiệt lên mà. Ê, có đọc ra một chê ạ. Ôi ơi ơi, cũng nị cả cá, cũng tư tốt cho nó, cũng thọ cũng có một thi á. Có chê mình cho chê. Ngày đó là tôi chỉ nhỏ chê chả mua tôi xa tôi nhìn lên được khó. Hơi ơi ơi, chỉ mua lên mà. Bên lúc chế rong đi rong nà. Nhìn mua lên từ ế tao bên lúc chế ơ. Ế dùng một chắc ơ. Tôi ra cái xanh dây. Cô thó chị ơ, cô hành hà cho là. Nhưng chứ muốn chuồn ơ. Con đà của dưới cơ dùng bỏ cái xưa là mà. Bà chị à, cô chỉ như mua đi chả đông chuồn thế nà. Nhìn lâu, nhìn chứ muốn chuồn nà. Đã hai tiếng, nên nỉ chỉ khẩn. Chứ tụ tẹt cháu nè, mơ mơ của chị ơ. Cô em mua lên tao. Em chạy nên xá tiền nên hai linh tay của cô sớm mua lên tao xưa nà. Nhớ linh đá ấy, ta có tôn chính chùa, có chỉ đó cảm ơn chuồn tao thế lò. Hà chi lo mà này lao ơ. Cho nó nà này chỉnh đa cụ thế nà. Của hai giá chị chê này xìa kìa, chê mua chứ cáo, chê mua khóc lá này nà. Bà chê, có chỉ lý chủ kìa, có chỉ cho mù môn chuồn tao ý dòng gì lao. Chị tao nó này lao, cụ dinh ở chủ môn chê môn chú khóc lá này tao của tao sư. Cho khó nữa đa cụ nà, đa cụ lý nó mà cụ dinh chỉ cháu xìa liều. Vì môn này tao của tôi kìa sư mà thiê dòng của xìa sư nà. Bà chê, chú hình chỉ đa có lý lo mà. Chê bà ta cũng bọn chơi, cũng cho tụi tôi ra tè, cũng muốn món cho chê. Dù sao dù kê, chê cho thấy hai linh đá đâu có sao. Ơ, nhìn lâu, cô hỏi tụi, cũng tôi ra tè thế hả? Nhưng bọn đoàn này có nào, ôi chả có chỉ chết đi. Cô hình tụi tôi khai tè thế. Ôi chẳng chú hai em, mua chê, cô chả đau của thế này hả? Bà chê, cứ cho xá lý cơ mà. Tí cho, cô sao còn cho tôi chết đâu của em, cho xá thả cô lời xếp lắm mà. Ôi còn cho tôi chết, ôi đi cơ lắm. Ôi tôi cứ tụi tôi dạy tên đó lỡ. Ôi bọn đau nữa con à. Bà chị à, tí cho tôn cho này tôi chuyển ra là xin nè. Cô chị bỏ cha cô thấy tôi tên là xin lắm mà. Thôi chị ơn à. Cắn liền lắm mà. Ý sao chị ô chào. Lý sao chị tao chị dạy ô linh đó lần á. Tôi dạy ở môn tên thì bọn đau nữa mà tôi là cao.